Benvenuti à tutti, chì piacè di seguì cun voi. Scucineremu, canteremu è po seraghju accumpagnata, bella sicura, di Santu, u nostru caru ortulanu. Oh sì, ti vecu quì! M'anu rigalatu stu mazzulu di fiori per ringrazià mi d'esiste. Per ringrazià ti d'esiste, m'hà cacciatu appena. Ma sai chì infatti quandu omu ti rigala un mazzulu di fiori cusì, hè ch'ellu hà un messaghju da fà ti passà. Ma ne parleremu dopu di i fiori. Per u mumentu, hè ora d'apre porte di a Fabricuccia. Un prugramma assai riccu in a nostra Fabricuccia d'oghje, a scuperta di l'animalucci, l'amparera d'una canzona cù Santu è cù Jean-Paul, un'idea di creazione da fà di per tè in casa è i nostri appuntamenti preferiti, quellu cù sta chjucchetta di Leandru è quellu cù a bella voce di Carlandria, chì ne sò innamurata. Un populu hè stancu di la so straziata. Salute à tutti è dui! Ma cumu tù sì bellu cù stu cappellu, un bellu ortulanu oghje. Hè u mo scuzzale. Magnificu. Aspetta. Ah, speru d'avè un bellu mazzulu di fiori. L'averai, ùn t'inchietà. Oh, l'aspettu i mo fiori. U spavechju. U spavechju, iè, u spavechju vechju vechju. Ma sì cusì simpaticu. Spavechju vechju vechju. Allora, o zitè, oghje emu una canzona appena cumplicata, chì ai sceltu? Ah, a canzona di a filetta. Farandula. Farandula, allora sai chì... Aspetta, ùn hè micca a canzona, a fola di a granochja scianca è zamba cù una crochja. Cù una crochja, iè, propiu questa. Iè. A cunnosci? A cunnoscu, tempi fà l'aghju cantata, ma... Hè una canzona, ùn hè micca nova sta canzona di a filetta. È ùn hè micca faciule. È ùn hè micca faciule, hè per quessa chì l'emu scelta oghje, hè veramente l'eserciziu di lingua sciolta, dunque ci vulerà à cantà in ritimu, perchè chì u ritimu hè un affarone è e parolle ùn ti le contu nunda. Sì prontu? Femula sente à i nostri telespettatori. Una granochja scianca è zamba cù una crochja, iscontra à a zia Finochja è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulendu quassù è quallà. Allora, intesu, ùn t'aghju fattu prumesse false. Digià e parolle sò difficiule, c'era Barbinu, Barbetta, Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. O zitè, ripetite. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. Allora, pensa appena chì dopu... È dopu emu da falla più in furia. Emu da falla più in furia, assai più in furia. Ci prumette qualcosa di difficiule. Cuminciemu à travaglià u so ritimu? Allez. Francine, nanzu mi parlavi di fiori, ma chì significazione ponu avè? Tante significazione. Per esempiu, s'è tù pigli a bigogna, s'è qualchissia ti rigala un mazzolu di bigogna. Quella cum'è a rosa? Iè, bella, sta bella ciuffuta. Iè. È bè, vole dì, ti rigala prutezzione è fedeltà. Hè un fiore chì tù poi rigalà per un anniversariu, per un matrimoniu, o ancu per a festa di e mamme. Bè. Chì ne vecu? Bè, forse chì ùn hè micca stagione, ùn ne truvemu micca tuttu l'annu certi fiori, ne truvemu. O Santu, sai quale hè u fiore chì raprisenta l'amore? Iè, questa puru a sò. A rosula. A rosula rossa, iè, ma non solu. Tè. Ti ringraziu. Ti rigalu. Què vene à dì chì ti tengu? Caru. Bravu. Allora, ci hè a rosula rossa, ma ci hè dinò u tulipanu rossu. Quand'è tù rigali à qualchissia un tulipanu rossu, vene à dì chì tù u teni caru, caru, caru. Vedi? Ma allora, à mè nisunu mi vole prutege è nisunu mi tene caru fora di tè. Ma hè digià bè, nò? Ùn ti guasta micca. Bon, ma allora, per cuntinuà nant'à e nostre rosule, sai chì quandu rigali à qualchissia una rosula, ma rosa, raprisenta l'amicizia. Ah, hè questu u fiore di l'amicizia? Iè, iè, u fiore di l'amicizia è dinò di a mudestia. Allora questu hè u mo fiore. Dilla puru. Accantu à tè si trova l'ortensia. Vedi quì? Allora, l'ortensia, sai ciò ch'ellu raprisenta l'ortensia? Nò. Hè u fiore di a bellezza. Ma. Ti pare nunda à tè? Allora, ripigliemu appena. Quale hè u fiore chì ti porta prutezzione è fedeltà? A bigogna. Bravu. U fiore chì raprisenta l'amore. Hè faciule, a rosula. È po u U tulipanu. U tulipanu dinù. Bravu, l'ortensia, ellu raprisenta? A bellezza. A bellezza, bravu. È po, s'è no ci faciamu un picculu mazzulu di vette, nò? Cù u nostru Tocca à tè. Mazzulu di vette. Ma per fà un bellu mazzulu di vette ci vole e trisore, parechje vette secche, dui ghjumellucci di lana di dui culori, un pezzu di fogliu di cartuncellu è una pistola à incolla. Taglia una misura longa di lana. Intorchjela in giru à a carta. Caccia a ballarella di lana. Annoda un antru pezzu di lana parechje volte in u mezu di a balla. Dà una tagliata cù e trisore in a ballarella. Fanne parechje altre cù un antru culore. O puru mischiendu i dui. Avà, piglia a pistola à incolla. Appiccica ogni mappacciula annant'à u mazzulu di vette secche. Si mettenu induv'ella pare. Hè bona? Allora avà tocca à tè. Allora, sta farandula, cuminciemu à travaglià u so ritimu? Allez. Allez, allora, battimu. Una volta una granocchia chì zomba cù una crocchia, è inseme volessenu ballà. C'era... Ah, ci la facciu. Emu da ricumincià. Ci la facciu. C'era. Barbinu, Barbetta è Barbazza, ah, eccu. C'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. Ripeti cù mè. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. Allez, ricuminciemu cù u ritimu. Una volta una granocchia, scianca è zamba cù una crocchia, scuntrata à zia Finocchia è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. C'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulendu quassù è quallà. Hai vistu chì hè u ritimu? Ma ùn era micca ellu, a granocchia? D'appressu à mè. C'hè u culore. Sì, allora, Barbinu, và. C'era Barbinu, c'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. Più in furia. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu. C'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulendu quassù è quallà. Allez, avà femu a prova. Sì tù chì ci fai travaglià u ritimu à l'asgiu di e to rame. Una volta una granocchia, scianca è zamba cù una crocchia, scuntrata à zia Finocchia è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulendu quassù è quallà. Ah! Vabbè, ci vole u soffiu quì. Allez, avà tocca à tè, solu solu, perchè chì custì sò eiu chì t'aghju aiutatu. Sì prontu? Andemu, da u principiu, nè? Una volta una ranocchia, scianca è zamba cù una crocchia, riscuntrò zia Finocchia è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulendu quassù è quallà. Chì appena ci la facciu, sì. Sò sicura chì i zitelli in casa si ne ridenu di tè, eh, Forse micca. Appena ci passa. Forse micca. Allora, parlavamu di e canzone di A Filetta, sò più di 40 anni di canzone, emu vistu questa, Farandula. A cunnosci A Muntagnera? A cunniscia, ma hè poi longa sta canzona. A sunemu appena. Hè longa cum'è A Muntagnera. Chì hè sta muntagnera? Quandu u pastore Muntagna e so capre, po Colla e Capre in muntagna. L'estate. Ch'ellu si ne scorre ssu maghju. Serà più d'una simana. Appronta di u capraghju à la sciabbia di Calmana, ch'hai à fà l'altu viaghju. Dopu ghjuntu in Bardiana. Era magnifica sta canzona dinù, eh? Veramente un ghjuiellu. Allora eiu vi prupongu di fà una piccula pausa è d'andà à truvà un antru appassiunatu di musica, u nostru caru amicu Carl'Andria, accumpagnatu da u so babbu, chì ci rigala sempre una bella canzona. È voi dinò, o zitè chì ci fidiate, ci pudete mandà una video cù una vostra canzona, chì forse puderete ancu participà à a nostra Fabricuccia. Ma avà, andemu à sente Carl'Andria. Vengu versu tè, muntagna immaculata, vengu versu tè, porti la mio scarpata, a voglia di campà cun tè. Vengu versu tè per scopre sta surghjente di vite d'amore chì darà à la ghjente a voglia di campà cun tè. Cum'è l'acellu feritu chì ùn pò più vulà, cum'è un populu unitu chì ùn pò più campà, chì ùn pò più campà senza tè. A culomba bianca di rossu hè taccata, un populu hè stancu di la so straziata è vene versu tè. Vene versu tè contr'à l'alienazione, vene versu tè per a Corsica nazione, chì sarà libera cun tè. Cum'è l'acellu feritu chì ùn pò più vulà, cum'è un populu unitu chì ùn pò più campà, chì ùn pò più campà senza tè. O muntagna cara, per u nome chì porti, tanti, tanti populi piagnenu li so morti. Ma venimu versu tè, ghjè stu nome chì ribomba, ghjè stu nome chì ci porta, lu to nome ùn hè falsu, chì ti chjami libertà. Eiu ti prupongu d'andà à scopre un animale. Chì ne dici? È perchè nò? Ti voli a cuchjara? Eiu nò, mi manghju a fraula. A fraula? Anch'eiu allora. O zitè, i suricati sò suciali assai è ogni membru di a famiglia hà un rollu. A carica a più impurtante hè di fà a sentinella. I nimichi sò parechji, acule, serpi è sciacalli ne facenu parte. Quandu manghja a famiglia, e sentinelle s'appiccianu à l'arburi, sebali è guaeddanu. S'è ùn ci hè micca arburi o furmiculaghji, si stinzanu per fighjà à l'ingiru cun primura. Li venenu difficiule di vede u periculu quand'elli manghjanu, soprattuttu quand'ellu vene da u celu. facenu cunfidenza à e so guardie da pudè avvertisceli in casu di periculu. Quand'elli sentenu a chjama, mettenu subitu subitu à corre da pudè aggruttassi è aspettà ch'ellu passi u periculu. Grazie, Lucie. È avà, chì ci hai da fà scopre? O zitè, u locu per sculinà leopardi in u safari, hè ind'è l'arburi. Teni l'ochji aperti chì sò daveru difficiuli à vede. Cerca l'indizii, serà una ranca o una coda? Ecculu, un leopardu addurmintatu. Ancu s'elli battenu in terra quand'elli caccighjeghjanu o tenenu à ochju u so territoriu, li piacenu di più à stà a maiò parte di a ghjurnata ind'è l'arburi. S'appiccianu è ponu cullà artu, induve ùn ci colla nisun animale. Hè à l'agrottu quassù u leopardu. Pò ancu sculinà roba da manghjà da ste cime. L'erba africana hè arta assai, è vene più difficiule di truvà da manghjà battendu in pianu. Dimmi appena, Francine, per fassi perdunà, chì si deve rigalà cum'è fiore? Tù hai qualcosa à fatti perdunà? Nò, nunda, ma ùn si sà mai in a vita. Pò serve, eh? Allora, ci hè l'urchidea, guarda cusì bella. Questa hè un'urchidea, vedi? Cù i so fiori bianchi cusì. Ti piace o micca? Hè bellissima. Allora, ci hè l'urchidea, ci hè dinò u gigliu è ci hè dinò a famosa in Corsica, a murza. Guarda quì. Senti quì u muscu. È bè, sti trè fiori sò fatti per fatti perdunà, vedi? Ma allora, s'ella si trova in Corsica a murza, poi andà à cogliela tù. È eiu ùn aghju nunda à fammi perdunà, ùn sò cum'è tè. Dimmi, a mo vicina m'hà rigalatu un cactus, chì vulerà dì? Un cactus, ùn ci vole mai à rigalà un cactus, sai perchè? Perchè punghje? Nò, perchè chì t'accorta a vita è chì porta sfurtuna. Gattia questa quì, ùn l'annacqueraghju più e so piante, tè. Chì li possu fà cum'è fiori per rende u so rigalu? Allora, li poi rigalà u garofanu giallu, chì raprisenta u disprezzu. O allora u gigliu, ma quellu aranciu, ellu raprisenta l'odiu. Allora per ella serà u gigliu aranciu. Oh, ma nò, ùn dì cusì, face nunda. Lascia corre. Francine, ùn ti scumudà micca di rammintà mi tutti i fiori incù u so sensu, per piacè. Va bè. Allora ci hè l'urchidea, u gigliu è a murza chì raprisentanu u perdonu. U perdonu. Allora, u cactus chì raprisenta? Hè u fiore di quelli chì ti volenu accurtà a vita, cum'è a mo vicinaccia. Dunque, i fiori cattivi, eh? U garofanu giallu, ellu? Hè u fiore di u disprezzu. Quellu per a mo vicina. Ma falla finita, eiu pensu chì i vendaroli di fiori s'anu à riempie cun tè, stu pocu. Bona, vò à preparà u mo mazzulu. Attenti, ùn fà tantu scimità, eh? Lascia corre a to vicina. Ma vai chì... Eiu in u frattempu aghju da chjamà à Leandru per vede appena ciò ch'ellu ne pensa. Salute Leandru! Salute cara Francine! Chì piacè di ritruvatti! Allora, eiu sò chì tù sì un passiunatu di a natura, chì tù cunnosci assai piantine cusì, è oghje ci n'hai da fà qualchì prisentazione. Hè vera. Ah, allora, s'è tù voli, ti stemu à sente, sì tù oghje u prufessore. Dunque, aghju da cumincià per a viletta. Ah, faccila vede, falla vede. Eccu, quì hè a viletta. Bè, magnifica sta viletta, eh? Sì tù chì l'hai pigliata? Iè. Induve l'hai pigliata questa viletta? In Acqua Doria. In l'Acqua Doria, dunque, quì hè a viletta di l'Acqua Doria. Allora, cuntinuemu. Aghju un picculu pruverbiu per a viletta. Ah, dicilu. Stu pruverbiu dice: ùn ti scurdà di a viletta. Dunque, quand'è tù dici ùn ti scurdà di a viletta, vene à dì ùn ti scurdà da induve tù veni. Eccu. Bravu Leandru, per stu puntu precisu. Ci faci cuntinuà à scopre e to piante? Dopu a leccia. Ah, quì hè a leccia. È questa leccia da induve vene? Torna d'Acqua Doria. Ah, dunque à l'Acqua Doria ci hè dinò a leccia. È po chì ci faci vede torna? U querciu. Ah, u querciu, sò piuttostu bianche e so fronde, nò? Iè. Quì dinò vene di l'Acqua Doria? Iè. Ma ci hè di tuttu in l'Acqua Doria. Iè. Dopu ci hè a scopa. Ah, a scopa, a scopa, ci ne ghjuvemu per fà e spazze dinò in casa. Ma bon, questa trovu ch'hè un pocu chjuca sta spazza. Iè, ghjà, appena chjuca, bella sicura, ci ne volenu parechje per pudè fà una spazzula. È mi pare chì tù cunnosci dinò un antru pruverbiu nant'à a scopa. Iè, si chjama bugiardu cum'è a scopa, perchè a scopa face fiori, ma fruttu ùn ne dà. Dunque ci inganna. Iè. Aghju capitu. È po, chì ci face scopre torna? Ti face scopre l'albitru incù i so aghi rossi. Ah, iè, magnificu l'albitru, chì vene di l'Acquatoria dinò. Iè, dopu ti mostru a murza o a muredda. A muredda, iè, hè appena secca què, nò? Iè, appena. Musca o micca? Appena, quantunque, iè. Ah, bè, noi ùn la pudemu micca muscà da quì, a sai, eh? Iè. Allora, chì ci faci scopre dinò? Dopu, a morta. Ah, a morta. Dà un fruttu, què? Iè. Chì fruttu dà? Dà picculi aghi. Picculi aghi, iè? È po, facci scoprene torna. Què dinò musca. Musca dinò què? Iè. Chì ci faci scopre avà? Què hè per compie, ti mostru a rezza. Allora, a rezza mi dicia prima chì sò i stronfi chì manghjanu què? Iè, i stronfi manghjanu a rezza. Allora, s'è no manghjemu què, emu da diventà turchini. Eccu. Bravu, caru Leandru, ci hai fattu scopre tanti è tanti affari, ci hai imparatu tanti affari dinò, ti mandemu un abbracciu di core è ti dicu à prestu! Allez, à prestu! Bon, avà chì l'emu scuperta tutta sta canzona, vi prupongu di cantalla è voi dinò, zitelli, avà pensu chì l'eserciziu di ritimu l'avete tutti capitu, eh? L'avete capitu? Santu, Santu l'hà capitu. Santu primu. Enfin, ùn parlemu micca troppu in furia, ancu quì e parolle ùn ci sorte. Site pronti? Una volta una ranochja, scianca è zampa incù una crochja, iscuntrete à zia Finochja è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulando quassù è quallà. In lu pratu Graziella, trà li fiori è l'arbicella, disse chjamendu l'agnella: ora imparami à saltà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulando quassù è quallà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulando quassù è quallà. Bona! Ci l'aghju quasi fatta! Chì bella stonda torna oghje, eh? Eiu mi sò campata. Anch'eiu. U tempu hè passatu in furia, per ùn cambià. Ma a nostra fabricuccia hè compia per oghje. Digià? Digià, iè, hè veramente compia. Duvemu ricumincià un pocu a canzona à fondu, lì. Voli ricumincià? Vai à stumacà. Allez. Una volta una ranochja, scianca è zampa cù una corchja, iscontra à zia Finochja è inseme volse ballà. C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulando quassù è quallà. A seconda strofa. In lu pratu Graziella, trà li fiori è l'arbicella, disse chjamendu l'agnella: ora imparami à saltà. Hey! C'era Barbinu, Barbetta è Barbazza, c'era Zippettu, Zippucciu è Zippinu, c'era Barbazza, Barbetta è Barbinu, farandulando quassù è quallà. Troppu forte, troppu forte! Hai vistu? Quandu tù dici chì hè compiu, tantu si disceta. Ma francamente sò fiera di tè. L'ultimu soffiu, l'ultimu soffiu. L'ultimu soffiu, eh? Vedi micca, forse hè l'ultima canzona ch'o cantu. Ma nò, di cusì, tucchemu legnu. Allora eiu mi sò campata cun voi tutti oghje, mi sò veramente passata una stonda d'amicizia è di spartera tremenda. È speru chì sta canzona v'hè piaciuta à voi dinò, a pudete rifà in casa, pudete cantalla, è cusì hè un bell'eserciziu dinò di lingua sciolta. A nostra fabricuccia hè compia per oghje, oghje ringraziemu tutta a nostra squadra, ch'ella sia Miss Risabocca, ch'ellu sia Carlandria, ch'ellu sia Leandru è tutti i tecnichi. V'abbracciemu di core è vi dicu à prestu per una prossima Fabricuccia. À vedeci.